Chers frères et sœurs en Christ, bien-aimés de la communauté des prières divines, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous en ce jour nouveau. Nous nous réunissons en esprit pour élever nos cœurs vers notre Père Céleste, reconnaissant notre besoin de sa protection divine et de sa guidance quotidienne. Que ce moment de communion spirituelle soit une source de renouvellement et de force pour chacun d'entre nous. Préparons nos cœurs à recevoir la parole vivifiante de Dieu et à nous abandonner entièrement à sa volonté parfaite. Unissons nos voix et nos esprits dans cette prière puissante. Frères et sœurs bien-aimés, avant de plonger dans les eaux profondes de cette prière, je vous exhorte au nom de notre Seigneur Jésus-Christ à partager ce message de foi et d'espérance. Que la puissance de l'Évangile se répande comme un feu dévorant à travers vos actions. Partagez cette vidéo pour que d'autres âmes assoiffées puissent s'abreuver à la source de la grâce divine. Aimez ce contenu pour témoigner de l'impact de la parole dans vos vies et commentez pour édifier vos frères et sœurs en Christ. Car là où deux ou trois sont assemblés en son nom, il est au milieu d'eux. Que vos actions soient un témoignage vivant de votre foi et un instrument pour l'expansion du royaume de Dieu. Maintenant, inclinons nos cœurs et élevons nos âmes vers le trône de la grâce. Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, nous nous prosternons devant ton trône céleste en ce matin nouveau. Que ton nom soit exalté et magnifié, car tu es le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Nous élevons nos voix vers toi, Père céleste, reconnaissant ta majesté infinie et ta bonté inépuisable. Toi qui es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, nous te louons pour ta grandeur incomparable. Comme les étoiles du ciel témoignent de ta gloire, nos cœurs vibrent de reconnaissance pour ta présence constante dans nos vies. Tu es le rocher sur lequel nous nous tenons, la forteresse imprenable qui nous protège des tempêtes de la vie. Seigneur, tu es notre berger attentionné, guidant nos pas sur les sentiers de la justice. Ta miséricorde nous enveloppe comme un manteau, et ta grâce nous rafraîchit comme une source d'eau vive. Nous te célébrons, toi qui es digne de toute adoration, car tu es saint, juste et bon. En ce matin béni, nos cœurs débordent de gratitude pour le précieux don de la vie que tu nous accordes. Chaque souffle que nous prenons est un témoignage de ta grâce et de ta générosité. Nous te remercions, Père aimant, pour cette nouvelle journée que tu places devant nous, remplie de possibilités infinies et d'opportunités de te servir. Comme la rosée du matin rafraîchit la terre, que notre reconnaissance arrose nos âmes et renouvelle notre engagement envers toi. Nous sommes émerveillés par la beauté de ta création qui nous entoure, le chant mélodieux des oiseaux, la caresse douce du vent sur nos visages, les rayons chaleureux du soleil qui percent l'obscurité. Chaque élément de la nature nous rappelle ta bonté et ta sagesse infinie. Seigneur, nous te remercions pour les innombrables bénédictions que tu déverses sur nous quotidiennement, pour le toit qui nous abrite, la nourriture qui nous sustente, les vêtements qui nous couvrent. Nous te sommes reconnaissants pour l'amour de nos familles, l'affection de nos amis et la communion de nos frères et sœurs en Christ. Nous te rendons grâce. Que notre gratitude soit comme un parfum agréable qui s'élève vers ton trône céleste. Père céleste, alors que nous nous apprêtons à affronter cette nouvelle journée, nous implorons ta protection divine sur nos vies. Revêt-nous, Seigneur, de ton armure spirituelle complète, afin que nous puissions tenir ferme contre les ruses du diable. Ceins-nous de la vérité comme d'une ceinture, et couvre nos cœurs de ta justice comme d'une cuirasse impénétrable. Chausse nos pieds de la préparation que donne l'Évangile de paix, afin que nous puissions marcher avec assurance sur les chemins que tu as tracés pour nous. Donne-nous le bouclier de la foi avec lequel nous pourrons éteindre tous les traits enflammés du malin. Pose sur nos têtes le casque du salut, nous rappelant constamment que notre rédemption est assurée en toi. Arme nos mains de l'épée de l'Esprit, qui est ta parole, afin que nous puissions combattre les mensonges de l'ennemi avec la vérité de tes promesses. Que ta présence soit comme un rempart autour de nous, nous protégeant des attaques spirituelles qui cherchent à ébranler notre foi. Seigneur, accorde-nous le discernement nécessaire pour reconnaître les pièges du tentateur.
Ouvre nos yeux spirituels pour voir au-delà des apparences trompeuses et percevoir la réalité selon ta perspective divine. Que ton Esprit Saint nous guide dans toute la vérité, nous alertant des dangers qui menacent notre âme. Fortifie notre volonté, Dieu, pour que nous puissions résister aux séductions du monde. Que nos cœurs soient si remplis de ton amour et de ta présence qu'il n'y ait plus de place pour les désirs charnels qui cherchent à nous éloigner de toi. Fais de nous des sentinelles vigilantes, toujours sur nos gardes contre les influences néfastes qui voudraient contaminer notre marche avec toi. Dieu de toute protection, nous te confions nos corps, temple de ton Esprit Saint, et te demandons humblement ta garde divine sur notre être physique. Étends ta main puissante sur nous, formant un bouclier impénétrable contre tout danger qui pourrait menacer notre intégrité corporelle. Alors que nous nous apprêtons à quitter nos demeures et à nous aventurer dans le monde, nous te prions pour notre sécurité dans nos déplacements. Que tes anges nous précèdent sur les routes, écartant tout obstacle et danger potentiel. Protège-nous des accidents, des imprudences d'autrui et de nos propres erreurs de jugement. Que ta présence soit comme un phare, guidant nos pas et illuminant notre chemin. Seigneur, nous te demandons ta protection contre les maladies et les infirmités qui rôdent autour de nous. Que ton sang précieux soit comme un sceau sur nos corps, repoussant toute attaque virale ou bactérienne. Renforce notre système immunitaire par ta puissance divine et accorde-nous la santé nécessaire pour accomplir les tâches que tu as préparées pour nous. Préserve-nous, ô Dieu, des catastrophes naturelles et des calamités imprévues. Que ta main souveraine contrôle les éléments, détournant de nous les tempêtes, les inondations, les tremblements de terre ou tout autre désastre qui pourrait nous menacer. Sois notre refuge et notre forteresse, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Protège-nous également, Père Céleste, de la violence des hommes et de la méchanceté qui sévit dans notre monde. Que ta paix règne dans nos quartiers, nos villes et nos nations. Dresse une haie de protection autour de nous, empêchant toute main malveillante de nous atteindre. Que ta présence dissuade ceux qui pourraient vouloir nous nuire et transforme les cœurs endurcis par la haine. Père d'amour, nous élevons devant ton trône nos familles et nos proches, te suppliant d'étendre ta protection sur chacun d'eux. Que ta main bienveillante repose sur nos parents, nos conjoints, nos enfants, nos frères et sœurs, les enveloppant de ta grâce et de ta miséricorde. Protège nos bien-aimés de tout mal, qu'ils soient visibles ou invisibles. Garde-les des accidents, des maladies et des dangers qui pourraient les menacer. Que tes anges campent autour d'eux, les préservant dans leurs allées et venues. Sois leur bouclier contre les attaques de l'ennemi et leur refuge dans les moments d'adversité. Seigneur, nous te prions pour l'harmonie et l'unité au sein de nos familles. Que ton amour soit le ciment qui nous lie les uns aux autres, surmontant les différends et apaisant les tensions. Accorde-nous la sagesse pour communiquer avec grâce et vérité, et la patience pour nous supporter mutuellement dans l'amour. Bénis nos foyers, ô Dieu, et fais-en des havres de paix où ta présence est tangible. Que nos maisons soient des lieux de refuge où chacun se sent aimé, valorisé et en sécurité. Aide-nous à créer une atmosphère propice à la croissance spirituelle et au développement de relations saines. Nous te confions particulièrement les membres de nos familles qui ne te connaissent pas encore. Ouvre leurs yeux à la vérité de ton évangile et touche leur cœur par la puissance de ton amour. Utilise-nous comme des instruments de ta grâce pour les amener à la connaissance salvatrice de Jésus-Christ. Dieu de sagesse infinie, nous nous prosternons humblement devant toi, reconnaissant notre besoin désespéré de ta direction divine. Alors que nous faisons face aux défis et aux décisions de cette journée, nous te supplions de nous accorder la clarté d'esprit nécessaire pour discerner ta volonté parfaite. Éclaire notre compréhension par la lumière de ton Esprit Saint, afin que chaque pas que nous faisons soit en accord avec tes desseins éternels, que ta parole soit une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier, nous guidant dans les moments d'incertitude et de confusion. Seigneur, accorde-nous la sagesse dans nos paroles et nos actions, que nous soyons lents à parler, prompts à écouter et lents à nous mettre en colère,
reflétant ainsi ton caractère de patience et de bienveillance. Aide-nous à faire preuve de discernement dans nos interactions, choisissant toujours de répondre avec amour et grâce, même dans les situations les plus difficiles. Nous te prions également pour la sagesse dans la gestion de nos responsabilités quotidiennes. Que nous puissions organiser notre temps et nos ressources de manière efficace, honorant ainsi le don précieux que tu nous as accordé. Donne-nous la force de persévérer dans les tâches que tu as placées devant nous, même lorsque les défis semblent insurmontables. Que notre travail soit une offrande agréable à tes yeux, reflétant notre dévouement à te servir avec excellence. Dieu de toute sagesse, dirige nos pas lorsque nous sommes confrontés à des décisions importantes. Que nous ne nous appuyions pas sur notre propre compréhension, mais que nous cherchions ta volonté avec diligence et humilité. Écarte de nous toute forme de distraction ou d'illusion qui pourrait nous éloigner de ton chemin. Que ton esprit nous guide dans chaque choix, nous donnant l'assurance que nous marchons selon tes plans parfaits. Seigneur, accorde-nous également la sagesse dans nos relations, que nous puissions discerner les intentions et les besoins de ceux qui nous entourent, répondant avec compassion et compréhension. Aide-nous à bâtir des ponts de paix et de réconciliation, plutôt que des murs de division. Que nos relations soient marquées par l'amour, le respect et la vérité, reflétant ainsi ta gloire au monde qui nous observe. Dieu de miséricorde et de compassion, nous venons devant toi avec des cœurs ouverts et des esprits humbles, te suppliant de répandre ta guérison divine sur chaque aspect de nos vies. Nous reconnaissons que tu es le Dieu qui guérit, le grand médecin de nos âmes et de nos corps. Nous te prions avec foi et confiance, sachant que rien n'est impossible pour toi. Seigneur, nous te prions pour la guérison physique, que ta main puissante touche chaque partie de nos corps qui souffre de douleur ou de maladie. Envoie ta parole de guérison, Seigneur, et restaure nos forces. Que ton Esprit Saint opère en nous une guérison complète, éliminant toute trace de maladie et rétablissant notre santé selon ta volonté parfaite. Nous te prions également pour la guérison émotionnelle. Seigneur, tu connais les blessures cachées de nos cœurs, les douleurs que nous portons en silence. Viens et touche nos esprits, ô Dieu. Que ton amour inonde chaque recoin de nos âmes, apaisant nos angoisses, guérissant nos tristesses et apportant la paix là où il y a de la tourmente. Restaure notre joie, Seigneur, et accorde-nous la force de surmonter les épreuves émotionnelles qui nous accablent. Nous te demandons aussi la guérison spirituelle. Pardonne nos péchés et purifie nos cœurs de toute iniquité. Renouvelle notre esprit, Seigneur, et remplis-nous de ton Esprit Saint, que nous puissions marcher dans la plénitude de ta grâce, vivant une vie qui te glorifie en tout temps. Restaure notre relation avec toi, ô Dieu, et fais de nous des témoins vivants de ta puissance rédemptrice. Dieu de bonté infinie, alors que nous concluons cette prière, nous te remercions de tout notre cœur pour ta présence constante et ton amour inconditionnel. Nous te rendons grâce pour l'assurance que tu nous entends et que tu réponds à nos prières selon ta sagesse parfaite. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Nous prions tout cela au nom puissant de Jésus, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Soyez bénis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu accompagnent chacun de vos pas aujourd'hui et toujours. Amen.